الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца цӀализе къасд лъураб тӀехь ккола «Адабу сулукил мурид» абун тӀехь. ТӀарикъаталъул нухалда вугев муридас цӀунизе кколел адабазул хӀакъалъулъ жиб хъвараб. Гьеб хъварав чиги ккола Йеменалъул гӀалимчи, жив гьавурав 1044-абилеб гьижриялъ, живги хвезеги хварав 1132-абилеб гьижриялъ. 300 сон гӀан заманаялъ цевегӀанго жив вукӀарав гӀалимчи ккола гьев. Гьев ккола Йеменалъул гӀалимчи Ал-ХӀабиб ГӀабдиллагь бни ГӀалави бни МухӀаммад Ал-ХӀаддад абун. Нилъеца гьесул гӀумруялъул бицизегӀан цо алхӀамги лъабго къулгьуги цӀалун кьела, хӀакъикъаталда тӀехьалъул муаллифасул рухӀалъеги ва гьединанго цоги-цоги нилъерго хваралазеги адабаласан гьеб букӀинин ккола нижеда. Гурищха, цо алхӀамги лъабго къулгьуги цӀалин, цо салатул фатихӀ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. МухӀаммад, дуца вахун хӀадав. Гьабе, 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 гьабуларо. اللهم. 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 Нилъецацин муаллифасул таржама бицила къукъ гьабун, лъил тӀехь нилъеца цӀалулеб абун нилъеда лъазе букӀиз. Нилъеца цебе бицана Ал-ХӀабиб абун чи вукӀи гьев, Ал-ХӀабиб ГӀабдиллагь бни ГӀалави бни МухӀаммад Ал-ХӀаддад, ШафигӀи мазгьабалъул гӀалимчи, гӀакъида жиндир агьлу-сунна вал-жамагӀаталъул гӀакъида бугеб ашгӀариязул. Жив тӀарикъаталъул тарбиялъулъе лъугьарав вуго, жиндаги абулеб букӀараб буго гьесда Йеменалъул гӀалимчи ХӀадрамавталдаса Шейхул Ислам абунги, КъутӀбу дагӀвати вал иршад абунги. ХӀакъикъаталда гьасул тӀохьдул гӀажаибго цӀаларав чиясе магӀна бугел тӀохьдул вуго, цинги балагьараб махаго лъала Ай, мусаннифги тӀехьалъухъ балагьидал мусаннифги ва гьесул манхӀажги ва гьесул нухги. ТӀарикъат, хӀакъикъаталда гьесул хъвадулеб бу, таржама хъвадулеб бакӀалда Йеменалда бугеб Алу БагӀлави абун, ай гьезул тӀарикъаталъул нух букӀанила гьесул. Гьавурав ккула 1044-абилеб гьижриялъ, хварав ккула 1132-абилеб гьижриялъ. Жиндир канлъи ун букӀанила ва гӀелмуги жинца бусанила ХӀадрамавталъул гӀалимзабаздасанги Маккаялъул гӀалимзабаздасанги. Ва гьесул тӀухьдул хал гьабидал, гьесул тӀухьдуз жаниб ккураблъун рикӀкӀулила кинабниги ал-Имаму Гъазалиясул каламалъул нах ва жиндир тӀухьдулги рикӀкӀулеру хӀакъикъаталда гӀелму тӀалаб гьабулев тӀалибасе ай чара гьечӀеблъи. Сулукалъул нухалда, ай Аллагьлъиялъул нухалда вугевги гьечӀевги чиясул тӀухьухъ балагьунги лъала, ай баракат букӀиги букӀунгутӀиги. Гьелъул хӀакъалъулъ СагӀид Афандиясул байтал руго кутакаласан гъваридал сулук гӀелмуялда ракӀ жубаларес. Сулук гӀелму абидал, батӀаяхъа чиясда бичӀчӀизе рекъоларо гьеб, салат битӀиялда тӀачӀаби, зикруялда тӀачӀаби, истигъфаралда тӀачӀаби, лъикӀал чагӀигун цадахъ магӀнавияб куцалъ даимлъиялда тӀачӀаби, Аллагьасдехун вуссун кидаго муракъаба хиялалда тӀачӀаби, радал бакъанида хвел-хубалъул пикру гьаби, гьеб жо бу сулук абулеб жо. ХӀакъикъаталда мекъи-мекъи цо жо толковать гьабун, баянги гьабун, гьелде инкар кквезе рекъоларо. Сулук, Аллагьасул нухалде лъугьи, гьеб бу исламалъул тарихалда гӀалимзабаз тӀоцебесеб очередалда жиб ккураблъун рикӀкӀизеги бегьулеб. Гьелъ хъвалеб бу байтазда жаниб, сулук гӀелмуялда ракӀ жубаларесила, жамагӀат тӀубитӀи щакаб жо буго, гьев чияс жамагӀат тӀубитӀуларила, проблема букӀуйла гьев вугеб бакӀалда. ШаргӀ цӀунулайилан Къуръанги рагьун къотӀун хӀукму кьулев хӀакимлъун туге, имамзабиги нахъе рехун, мазгьабалъул имамзаби, мазгьабалда жанир ругел цинги чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабиги нахъе рехун, рагьун Къуръанги 14 векалъ нахъги вачӀун, хӀукму кьулев чи хӀакимлъун тугейилаще, гьев чи жагьил чи вукӀулел. ХӀабибасул суннат чӀаго гьабулел чӀагоял ракӀазул тӀаифа цӀехе, къукъа цӀехейила, тӀагьал машрабалда хурхен гьечӀесул хабаргин каламалъ гуккизе чӀуге, щекӀал фасахӀлъиялъ жо кьоларо жанисан магӀна чиясул гьечӀун. Цинги чӀехӀиял муридзабаз бицараб бу цуяс махсараги абун абунила цуясдехун. Жив кинав чи вугевин абун, дос асдехун абунила дадни лъикӀаб буго гьаниб багьараб гьечӀебанилан, гурищха? Гье, жакъа чӀухӀа-чӀухӀарал дадал рукӀизе рес буго, дунги вукӀизе рес буго, цогидалги рукӀизе рес буго, амма багьараб букӀизе бегьуларохъо, жаниб жо букӀизе ккеларищ? Гьелъ загьиралъ чи гуккизе бегьулар. Гьелъ буго ХӀабибасул суннат чӀаго гьабулел чӀагоял ракӀазул тӀаифа цӀехе, тӀагьал машрабалда хурхен гьечӀесул хабаргин каламалъ гуккизе чӀуге, чӀаго ракӀалги хун, динги хараблъун, ахират кӀучарал рачунги аскӀор, рухӀияб тарбият жеде щвечӀезулъ жагъаллъи батулин вере тухлъугейинан. Ще, гьаб 20-25 суналда жаниб гӀемер чи фитна-фасалъиялде ккана, хасго жагьилал гӀадамал, цинги магӀнавияб бичӀчӀи гьечӀел чагӀазулъ бухьен гьабиялъ, жалгоги хварал жодор рукъ биххиялиги жал рачарал чангоял гьеб кӀучезе рекъолар. Ва тӀехь именно тӀаса бищищейин абунани, фикъгьияб тӀехь цӀаличӀого, цогидаб цӀаличӀого, нилъеда лъазе ккола жакъасеб къуялъ умматалъул проблема жал рукӀи адаб гьечӀолъиялда хурхарал. ХӀакъикъаталда, Кинабниги жо бараб бу адабалда, тарихалъ хъвалеб ккола чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабаз абулеб букӀараб, 20 суналъ гӀелму цӀаланила жинца, 2 суналъ адаб цӀаланила, гӀакс абун букӀаранищила 20 суналъ адаб, 2 суналъ гӀелму. Ва нилъедаги лъазе ккола жакъа гьанже гӀун бачӀулеб гӀел, хасго жал цӀикӀкӀун хӀажатал рукӀи адабалдеги адаб малъулев чиясдеги. Ай адаб малъулев чи ккола хӀакъикъаталда магӀнавияб куцалъ жодое битӀараб санад, цинги силсила бугел тӀарикъаталъул устарзаби. Жакъа гьаб халкъ цӀакъго-цӀакъ цӀикӀкӀараб щайин абунани, ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасавияс, къуддиса сирругьу, ХӀасан устарасда амру гьабидал, муридзабазда адаб лъикӀаб куцалъ малъеян абун, Хуласатул адаб хъваялъе гьебги сабаблъун ккараб заманаялъ, доб заман нилъеда лъала я интернет гуреб, яги жакъа гӀадинасев чи гъафул гьавулеб жо гьечӀеб заман букӀана, хӀакъикъаталда жибго обществоялъухъ балагьун вализаби гьечӀодай киналгойилан ккараб. Нилъер заман нилъеда бихьула кинабниги рахъалдасан чи къусизавизе гурони, чи тӀувитӀизе жо гьечӀеб заман. Гьеб заманаялъ нилъ цӀакъго-цӀакъ рекъарал руго нилъеца щиб гьабизе? Нилъеца цӀикӀкӀун адабалъул тӀухьдул цӀализе, адабалъул тӀухьдул цӀализе, нилъеца нилъер магӀнавияб форма кколелъул нилъ рукӀине. Гьел хӀукамаз, шугӀараз хъвалеб байтаздасан ккола: «Ал-адабу», адабила, «суратул гӀакъли», гӀакълуялъул сурат бугила. Нужеда гӀакълу бугевги гьечӀевги чи лъазе нужее бокьани, нуж балай дов чиясул адабалъухъ, адаб бугил гьесул гӀакълуялъул сурат. «Фасаввир гӀакълака линнаси кайфа шиъта», дуца дур гӀакълуялъул сурат бахъе гӀадамазе, бокьухъе бахъейила. Бокьани квешаб, бокьани лъикӀаб. Адабалда чӀвани, дун вукӀа, цогидав вукӀа, гьев чи ккола жинца берцинаб сурат бахъулев, адаб гьечӀев ккола жиндир сурукъаси цинги гӀакълуялъул сурат бахъулев. «Ликулли шайин зинатун фил вара», жиб-жиб жоялъе берцинлъи бугила халкъалда гьоркьоб. Ай, гӀакълуги, лъайги, Аллагьасукьа хӀинкъиги бугел гӀадамазда аскӀоб. «Ва зинатул маръи тамамул адаби», чиясул берцинлъи бугила жиндир адаб тӀубаялъулъ бугеб. «Къад юшрафул маръу би адаби», цин-цин чи хиралъула адабалдалъун, «фина», нилъелъ, «ва ин кана вадигӀун насаби», дов чи жив вугониги насабалъул рахъалъ гьав цуясде щвечӀ. Гьелъ бищун кӀудияб кӀвар бу жакъа нилъеца лъималазе тӀаде кьезе кколеб адаб, адаб гьечӀунани гъосие гӀелмуялъги пайда гьабуларо, магӀишаталъги пайда гьабуларо. Адаб бугев чи гӀелму щвечӀовги хутӀуларо, магӀишат гьечӀовги хутӀуларо. Гьецуги гӀарабазул шагӀирас хъвалеб ккола: «Кун ибна ма шиъта вактасиб адабан», мун вукӀа бокьарав чиясул васлъун, дуца адаб цӀунейила. «Югъника махӀмуду гӀанин насаби», насабалдасан дуе гьеб гӀелила вецциялъе. «Иннал фата ман якъулу гьа ана за», гӀолохъанчи вуго гьавила дун абун жинца адабалъул рахъалъ жив вихьизавулев. «Лайсал фата ман якъулу кана аби», гӀолохъанчи гьечӀила дир эмен вукӀана, дир дедушка вукӀана абун кӀалъалев чи, жакъа гӀемерисеб Кавказалъул халкъ гьелде буссун бугеб. Гурищха, умумузул доб тарих бицун къварагӀун нилъее чӀухӀизе, жакъа нилъелъ рукӀине дозул тӀабигӀатал нилъ рекъаралги рукӀун. Вебги кӀучезе рекъоларо. Гьединго ГӀали асхӀабасде гӀунтӀизарулел байтал ккола: «Лайсал ятиму лази къад мата валидугьу», лъимер кколарила жиндир эмен хварав чи, «иннал ятима ятимул гӀилми вал адаби», хӀакъикъаталда ятим кколила гӀелмуялъулги адабалъулги рахъалъ жив мукъсанав чийин абун. Ва суал кьезе бегьула цоги, именно гьаб тӀехьще тӀаса бищараб, Дагъистаналда чанги хъварал тӀухьдул рукӀиги хъал гьабун ХӀасан устарас къуддиса сирруяс, Сайфулла Къадияс къуддиса сирруяс, цоги-цоги Дагъистаналда рахъарал чӀехӀе-чӀехӀиял вализабаз, шайихзабаз абун, букьарас кьезе бегьулеб суал бу. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда, Гьаб тӀехь букӀи Дагъистаналдаса чияс хъвачӀеб тӀехь, Йеменалъул гӀалимчи 300 сунат цеве вукӀарав. Нилъеда лъазе ккола Дагъистаналда гӀемерал рикьалаби рукӀи сундулго рахъалдасан. Гьелъ нижеца тӀехь цӀаланани, дун гӀунтӀизавулев рахъалъул чангиясда ккезе буго, ай, жив вугеб мазгьабалъул цӀалулев бугин абун. Гьав ккола гӀалимчи, 300 сунат цеве вукӀарав, нилъер агьлу-сунна вал жамагӀаталъул киналго жинде руссизе кколев гурищха? ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Буружалъул авалалда хъвадулев вуго, жинца абулеб жо дуе данде кколеб батичӀони, жинца хъварал накълабазухъ тӀухьдузул накълаби щиб тӀехьалдаса абун гъолъухъаги балагьинаб. Гьелъие гӀоло тӀаса бищараб ккола цо. КӀиабилебги Буружалъул дарс цӀалулеб букӀун, цоги батӀаяб цӀалана адабалда хурхараб, общий киназего жиб гӀаммаблъун жиб чӀулеб, гьадин-додин абизе бакӀ гьечӀого букӀине, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларуще, гӀамлъиялъулъ баракат цӀикӀкӀун щвелалде хьулгилъун. Гьединго суал кьезе бегьула цогиясха, цо пуланаб тӀехь шархӀ гьабизе кканани мун, элъие гӀунищ вугев, цинги духъ элъие бидагӀат къайцӀаб бугищ? Суал кьезе бегьула. Ва нижее абизе букӀаралсан ккола тӀоцебесеб эргаялда, хӀакъикъаталда нилъеда лъазе ккола ахир заманиялда гӀагарлъанагӀан гӀелмуги варагӀги далъулеб заман букӀ. Нижеда дун агьлу вугинги вихьуларо, амма рес гьечӀо, рекъас баччунги, гӀинкъас баччунги кӀвараб жо исламалъе гьабичӀого, цо тӀоцебесеб эргалда. КӀиабилеб эргалда, нижеца кӀванагӀан хӀаракат бахъизе буго гьаб тӀехьалъе баян кьулаго, дин рагӀаби нахъе русун кинаниги гӀалимзабазул накълаби рехсезе, жиги-жуги страница рехсезе кӀванагӀан, кинабго рехсезе нилъ рукӀине, нилъеца общий цадахъ бусун пайда гӀам гьабун щулеб куцалъ. Гьелъ нижее букӀаралдасан ккола Багьжату Саният, гьев ккола Халиду Багъдадиясул маъзун МухӀаммад Алхани абун, гьес хъвалеб бугеб Багьжату Санияталъул басрияб нусха лъабабилеб страницалда ругел рагӀаби нилъеца цӀализе, ще нилъеца гьаб баян гьабулеб бугеб. Гурищха? Гьес гьениб хъвалелдасан ккола: «ВагӀлам, дуда лъайила, айюгьа тӀалиб, ле гӀилму тӀалаб гьабулев чи, анна кутуба тӀарикъати, тасаввуфалда хурхарал тӀухьдул, касиратун, гӀемерал руго, вадихӀатун, баяналги руго, шагьиратун, машгьуралги руго. Рисалатул Къушайрия букӀа, хадуб цинги Жалалуддини, цинги СуютӀияс хъвараб букӀа, хадубехун Халиду Багъдадияс хъвараб букӀа, Имаму Гъазалияс хъварал дунъя батанщинал гӀемерал-гӀемерал жиб-жиб бакӀаларо Пакистаналъул гӀалимзаби, Имаму Раббани, цогидал, цинги Кавказалъул гӀалимзаби гӀемер руго, вадихӀатун касиратун шагьиратун, машгьуралги руго, валакин киниг, лабудда, чара гьечӀо, кама къала багӀдугьум, гьезул цо багӀазалъ абухъе часталъ, ликулли гӀасрин, цо бутӀаялъ абухъе, жиб-жиб къарнуялъе, мин мутаржимин, дол тӀухьдул таржама гьабулев, баян гьарулев чи вукӀичӀого, ютаржиму калама агьлил гӀасри ллази къаблагьу, жинда цебехун букӀараб къарнуялъул агьлуялъул калам жинца баян гьабулев, хӀатта яфгьамагьу агьлул гӀасри ллази багӀдагьу, жинда нахъ бугеб агьлуялда бичӀчӀулеб куцалъ, жив вугев гӀасру букӀа, жинда нахъ бачӀулев гӀасру букӀа. Гьелъ нуца халабе Мингьажалъе жиб-жиб векалъул гӀалимзабаз бу шархӀ гьабун. ТӀарикъаталъул тӀухьдул русани жиб-жиб векалъул гӀалимзабаз бу шархӀ гьабун. Гьелъ рес гьечӀила гъол тӀухьдул баян гьаричӀого. Рисалатул Къушайри гӀарабалъ хъвараб шархӀ гьабулеб буго гъолда тӀад Закариял Ансарияс. Хадуб цогидав вачӀун гъос хӀашия хъвадулеб буго гӀарабас, гӀараб тӀехьалда тӀад хӀашия хъван. Щегурелъидал, доб цебе Рисалатул Къушайрия хъвалеб маха, доб махалъ гӀадамазда гъоб бичӀчӀаниги, хадур рачӀулел агьлуялъе гъоб Рисалатул Къушайрия захӀмалъулеб букӀиналъ гъос гъоб гӀатӀид абуна. ШархӀ гьабуна Закариял Ансарияс. Гъос гьабураб шархӀги захӀмалъулеб букӀиналъ хадув вачӀарас хӀашия гьабуна. Гьелъ хъвалеб ккола, БачӀату санияталда рес гьечӀила жиб-жиб къарнуялъул гӀадамаз церехун рукӀаразул калам нахъ ругезе баян гьабичӀого, баян гьабичӀого. ولولا هذا, гьаб букӀичӀеб анани гьединан, الذي ذكرناه, ما كثرت التصانيف, тӀухьдул гӀемерлъизе рукӀичӀо, وبلغت هذا الحد, гьаб гӀурхъиялдеги щвезе рукӀичӀо, хӀанафи мазгьабалда дунъя батанщинал хӀашияби, шурухӀал, шафигӀи мазгьабалда, тӀарикъаталда хурхарал, гӀакъидаялда хурхарал, цуяс матну хъвана, цуяс шархӀ гьабуна, цуяс хӀашия жиги гъолда тӀад хъвана гьеб куцалъ, لأن الكتاب والسنة, Къуръан, хӀадис гъуркье чӀараб бугила кинабго хӀукму баян гьабиялдалъун. Щеха, асхӀабзабазул замана Къуръан, хӀадис бичӀчӀаниги нахъ ругезаб бичӀчӀичӀо, имамзаби хӀажалъана. Имамзабазул калам бичӀчӀичӀо, хадур рачӀарал гӀалимзаби хӀажалъана гъодинанго тӀарикъаталъул нухалдаги. Гьел Субкияс ТӀабакъату ШафигӀия абулеб тӀехьалда хъваледасан ккола. قال أبو تراب رحمه الله абунила: إن الله ينطق العلماء في كل زمان, Аллагь жиб-жиб заманиялъ ругел цӀаларал чи кантӀизарулила, بما يشاكل أعمال أهل ذلك الزمان, гьеб заманиялда ругел гӀадамазул гӀамалалда рекъараб куцалъ кӀалъазе, гъозда бичӀчӀулеб куцалъ кӀалъазе. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизе кколеб. Нилъ гьабсагӀат тӀехьалде жанире лъугьула. Кинабниги тӀехьалъул гӀадат буго жодоца «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀималдалъун байбихьулеб. Щайин абунани, Аллагьасул тӀехь Къуръан, гӀазза ва жаллаяс гьелдалъун байбихьун букӀин хал гьабун: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин». Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисазул хӀакъалъулъ хъвараб тӀехь гьелдалъун байбихьун. Аварагасул хӀадис букӀун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, кинабниги амру-иш бисмиллагьалдалъун байбихьичӀеб, шаргӀалъ жиб бегьизабураб лъикӀаб иш, гьеб иш бугила бисмиллагьалдалъун байбихьичӀеб, فهو أبتر, ай баракат къутӀун ккараб абун. Баракат, ай магӀнавияб куцалъ баракат гьелъулъ букӀуларила загьиралда бихьизе бугониги. Гьелъ «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим» абулеб жо тӀухьдузда хъвалеб ккола ФатхӀул ГӀаламалда жаниб. Гьеб бугила азкарасан, цинги цо чи балагьалъукье ккедал, захӀмалъулъукье ккедал, чияс гӀемер жиб абунани, Аллагьас гьесдасан ургъел, пашманлъи борхулеб, гьеблъун рикӀкӀунеб буго ФатхӀул ГӀаламалда гьеб. Бисмиллагьалъе ругел ахӀкамал руго, бисмиллагь тӀадаб кида букӀулеб, суннатаб кида букӀулеб бисмиллагь, хӀарамаб кида букӀулеб, карагьатаб кида букӀулеб, букьараб бакӀалда бисмиллагь бахъуларелъидал, тӀоцебесеб бисмиллагь бахъизе тӀадаб буго Къуръан цӀалулаго, фаризаяб как балаго, «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀимин» абун, алхӀам цӀалулеб гӀужалъ гьеб бахъизе буго. Ва гьединанго суннатаб как балеб бугониги, суннатаб какил алхӀамалдаги бисмиллагь бахъичӀунани гьеб малъуларо. Назру гьабураб, гурищха, къирагьат цӀалеб бугунани, назру гьабулев цуяс дица алхӀам цӀализе бугин абун, бисмиллагь гъос бахъизе ккола. Гьеб гъос бахъизе ккола. Гьеб буго бисмиллагьал тӀадаб бакӀал тӀухьдузда рехсулеб. Амма суннатаб кибин абунани, кинабниги кӀвар бугебщинаб бакӀалда суннатаб буго. ХӀалалабщин гьабулебщинаб бакӀалда суннатаб буго гьеб. Лъим гьекъолеб букӀа чияс, цингиха, хӀалтӀи гьабулеб букӀа чияс, тӀехь хъвалеб букӀа чияс, киналъулъго «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим», гъодинан чи ругьунлъараб лъикӀаб буго. Амма хӀарамаб кибин абунани, хӀарамаб кколеб буго, зина гьабулаго чияс бисмиллагь бахъизе бегьуларо. ХӀакъикъаталда гьеб бахъанани, махсараде ккунеб, гьаб гьабун, доб гьабун, цо жагьиллъи гьадаб гьечӀого чи куфруялде унеб жо ще, Къуръаналъул аят махсараде ккурав чи щиб хӀукму гьавасул букӀине? Гьединанго гӀаракъиялъул стаканги борхун, бисмиллагь бахъулев бегьуларо, гьебги шаргӀалъ хӀарамаб гьабураб жо буго. Цинги гьеб бакӀалдаги бегьуларо. Гьеб нилъеда жиб лъазе кколеб. ХӀарамлъи кӀийиде бикьулеб буго. Мисалалъе босани, хӀарамлъи буго аслу халабун, гӀаракъи гьекъе, зина гьаби, чи чӀвай, аслуялдасан хӀарамаб. Цо-цо хӀарамлъи букӀула тӀаде бачӀараб, жибго жо бегьулеб, амма гъос гъуба бегьулареб жо хӀалтӀизабиялъ хӀарамлъи бугеб. Каки чури бегьулеб жо бугурищха, шаргӀалъ гьукъичӀеб жо буго. Гьанже чияс чиясул лъингиха хӀалица бахъун, бисмиллагьги бахъун каки чурулеб, нугъа бакӀалда гъоб хӀарамаблъун рикӀкӀуларо. Щайгурелъидал аслу халабун гьаб хӀарамаб гьечӀеб букӀи халабун, каки чури аслу халабун хӀарамаб гьечӀеблъидалха, просто гъос бахъараб лъин гъоб ккула, зулмуялъул нухалда бахъараб, шаргӀалъ гьукъараб, гьелъ гъолдалъун каки чурулаго бахъараб бисмиллагь, доб хӀарамалъул хӀукмуялде уларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Карагьатаб жо кибха, тӀухьдузда рехсулеб бу карагьатаб жо Фатхул ГӀаламалда хъалиян бухӀулаго, ну жакъа къуялъ хъалиян, гӀемерисе чӀезавун хӀарамаб букӀиналдалъун щейин абунани, гъолдалъун ругел заралал жакъа технология цебе тӀеялдалъун загьирияб куцалъ бихьулеб букӀиналъ. Гьаниб масъала ккола, хъалиян карагьатабин хӀукму абулеб бугунани, бисмиллагь бахъизе гъолъие карагьатаб бу, хӀарамаблъун гъоб бугунани, хӀарамаб буго, гьеб кӀучезе нилъеда рекъоларо. Гьеб нилъеда лъазе ккола. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим гьеб Къуръаналдасан ккола, амма бисмиллагь Къуръаналдаса гьечӀин чияс игӀтикъад гьабунани, гурищха, гьев чи ккола Къуръаналда бугеб аят гьечӀин игӀтикъад гьабурав чи, Суратул Барааталъул хутӀизегӀан, Суратул Бараат ккола сура, бисмиллагь гьечӀого жиб байбихьулеб бугеб, Суратул Бараат. Амма цогидал щинал аятал гьеб ккола жиндир авалалда бисмиллагь бугеб, бисмиллагь бугеб. ХӀанафияз абуниги, жиб-жиб сураялъул авалалда бугеб бисмиллагь сураялдаса кколарин абун, амма Къуръаналдаса кколарин гъоз абуларо. БичӀчӀулеб гури, бисмиллагь Къуръаналдасан ккола. Жиб-жиб сураялъул авалалда, гъоб сураялдасан гъоб рикӀкӀулищ, рикӀкӀуларищ, гьеб шафигӀиял, хӀанафиял араб хилафия масъала, хилафия масъалах. Нилъер шафигӀияс бисмиллагьги бахъичӀого алхӀам цӀаланани, нилъер шафигӀи мазгьабалда как малъуларо. Цинги хӀанафия мазгьабалда гъоз гъоб рикӀкӀула жиб-жиб сураялъул авалалда тӀаде цӀикӀкӀизабураб жолъун гурищха? Байбихьилъун, амма Къуръаналдасан гьечӀин цонигияс абуларо, Къуръаналдаса бисмиллагьир рахӀманир рахӀим гьечӀин игӀтикъад чияс чӀезабунани, гьев чи ккола Къуръаналдасан аят гьечӀин игӀтикъад чӀезабурав чи, жив хӀакъикъаталда исламалъул нухалдаса жив улев. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьаниб бисмиллагьир рахӀманир рахӀим дица Аллагьасул цӀаралдалъун байбихьула. Цо-цо нахӀвиялъул тӀухьдузда хъван батулеясан ккола бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Цинги истигӀана, кумек, квербакъи Аллагьасул цӀаралдалъунин абун, гьеб кколила истигӀана, нилъеца ручка хӀалтӀизабулеб киниги цо жо хъваялъе Аллагьлъун, квартӀа хӀалтӀизабулеб киниги цо жоялъеха цинги Аллагьлъун, цинги букъарулеб машина цо жоялъе Аллагьлъун, Аллагьлъун ккве гьебила адабаласан гьечӀин абулеб бу. Гьелъ биялъул чанго магӀна букӀи халабун би гьаниб, цинги истигӀана алат магӀналъун кквеялдаса рекъараб бугила мусахӀаба, цинги дица байбихьула гьаб тӀехь хъвазе абун мусаннифас абураб киниги, цинги бисмиллагьир рахӀманир рахӀим абулеб, гурищха, рагӀи жинца гьалмагълъун цадахъ ккунха, ай гьебгун цадахъ. Гьебги кӀучезе нилъеда рекъоларо. Хадубехун, ва ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагьил гӀалийил гӀазим. Гьаниб ва ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагьил гӀалийил гӀазим, гьеб ккола жиндилъ гӀемерал ай пайдабиги магӀнабиги ругеб жо. ТӀоцебесеб ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагьил гӀалийил гӀазим абулеб магӀна щибин абунани, ла хӀавла, гьелъул магӀна кколеб бу, ай квешлъиялдаса руссизе хӀалги гьечӀила, ва ла къуввата, лъикӀлъи гьабизе къувватги гьечӀила, илла биллагьи, Аллагьасдалъун гурунан. Кинабго Аллагьасдасан бу, кинабго Аллагьасдасан. Амма нилъеца абула, ЛъикӀлъи Аллагьасдаса буго, квешлъи нилъер напсаздаса бугин абула. Ще гурелъидал, تأدبا مع الله, Аллагьгун адаб цӀунун. Ибрагьим гӀалайгьиссаламас Аллагьас кьула, Аллагьас гьабула, кинабго рехседал, وإذا مرضت, дун унтараб махалъ, فهو يشفين, гьев Аллагь вугила жив сагъ гьавулев абуна. АбичӀо, цинги, وإذا أمرضتني, дуца дун унтизавураб маха мун вуго сагъ гьавулев абун абичӀо. ХӀакъикъаталда унтиги, сагълъиги кинабго Аллагьасдасанлъа бугеб. Унти сагъ кинабго Аллагьасдасан букӀаниги, تأدبا مع الله, Аллагьгун адаб цӀунун. Исламияб дин ккола сундулъго адаб малъулеб дин. Нуца халабе, гьаниб бугеб биялъул магӀнагицин алаталдасаги, بسم الله الرحمن الرحيم абулеб рагӀи жинца цадахъ гьалмагълъун ккун абураб берцинго гьечӀищ? Датаго гьеб уровеналде щвезегӀан гӀелму тӀалаб гьабулев чиясда малъулеб буго адаб. Гьелъ гӀелму цӀаларав чи вукӀизе ккола цогидаса ватӀа вахъарав чи, ще, жиб-жиб хӀарпалъулгицин, жиб лъеялъулъ, чӀеялъулъ адаб малъулеб махалъ, чанго санабаз гъобги цӀалулеб махалъ асар гьечӀунани пайда букӀине? БукӀуларелъидалха, гӀажаибго интересный жо буго гӀелму. Просто яги чи вукӀизе ккола гӀелму цӀалулев, гӀелму цӀалулев жанибе жого уларевха миллатго гьечӀо. Амма дабгӀаги миллат гьабулев чиясе хӀакъикъаталда щиб бугеб? ГӀелмуялъ чи хисизавичӀого толаро, адабияб куцалъ гьесие бусулеб бугунанихъ, адабияб куцалъ бусулеб бугунан. Имаму Нававияс хъвалебдасан ккола, цинги Имаму Нававияс, гьеб буго ФатхӀул Бариялда Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс рехсулеб: «لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم», гьеб бугила, هو كلمة استسلام وتفويض, Аллагьасде тӀамун те бугила кинабго жо. Я Рабха, я БетӀалла, дие щибго хӀалги гьечӀо, БетӀалла, квешлъиги цинги-ха нахъчӀван дихъа бажаруларо. Гьединго лъикӀлъи гьабунги бажаруларо. أنا ضعيف, дун загӀипав чи ву, БетӀалла, абун, гьеб ккул Аллагьасде кинав тӀамун те гурищха? Мисалалъун, чияс абулеб: «Дихъа хава щибго бажарулар, талихӀ батун дие кумек гьабе». Цо-цо загӀипав чи вукӀула хӀежалда, мацӀги лъаларев, жуги лъаларев, давгӀаги мацӀ лъалев чияс гьадина: «Я, дир вас, дихъа щибго бажарул, талихӀ дун рехун туге», гури? Я. Гьебго магӀна буго гьаниб нилъеда гьалъул бичӀчӀизе кколеб магӀна. ХӀакъикъаталда, لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم, العلي гьалъул магӀна гьабулеб буго, ليس فوقه شيء, ай, жинда тӀадехун магӀнавияб куцалъ щивго чи гьечӀев. Ай, магӀнавияб куцалъ, гьаниб бакӀ магӀна кьоларо. Нилъеца абула, валлагьи, гьесда тӀад цоги хӀаким гьечӀин абула. Гурищха? Амма гьесул этажалда тӀад цоги чи гьечӀин абураб магӀна кьолищ гъолъ? Кьоларо. Гьаниб магӀна ккола тӀадегӀанлъиялъул рахъалъ Аллагьасдаса тӀадегӀанав чи гьечӀила, Аллагьасда тӀад кверщел гьабулев, Аллагь вугила кинабниги жоялда кверщел гьабулев, العظيم, гьев Аллагь гулила хажив кӀудияв, الذي, кинабниги жо жиндир гӀазаматалда цебе хӀакъираб, гьитӀинаб бугеб. Аллагьасул гӀазаматалда цебе кинабниги жо гьитӀинаб, кинабниги жо къимат гьечӀебги букӀинарищха, кун фаякун абун батизабураб дуниял махлукъаталъул щиб къимат букӀин? БукӀине? БукӀулар. Гьелъ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم абураб заманиялъ гьеб буго цо لا حول ولا قوة إلا بالله абун нилъеца цо ургъали хабар тӀаде щвараб мах. Гьединго абула нилъеца цо байбихьиялъе, لا حول ولا قوة إلا بالله илан гъуждул гурунги абула. Абулари? Я, абула, гъуждул гурунги абула. Байбихьиялъеги لا حول ولا قوة إلا بالله. Азкаразулъги бищунго лъикӀа-лъикӀа бакӀалда гьеб рехсулеб буго. Щиб жо, бусаде вахараб маха чияс цӀалулеб азкаразулъги гьеб буго. Как ахӀулаго, цинги муаззинас, цинги «حي على الصلاة» абидал нилъеца абула «لا حول ولا قوة إلا بالله», гьебги нилъеца абула, рукъуса къватӀив вахъулаго гьарулел азкаразулъги гьеб буго. Гьединанго как бан лъугӀидал какда хадур гьарулел азкаразулъги гьеб буго. Имам АхӀмадица бицулеб хӀадисалда жаниб мунагьал чуриялъе кафаралъун гьеб букӀунинги гьеб буго. ЩетӀадаса цӀуниялъе сабаблъунги «لا حول ولا قوة إلا بالله» абун букӀуланги гьеб буго. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб буго, бищун жундузе бокьулареб рагӀиги «لا حول ولا قوة إلا بالله» бугинав. Бищун, ще, гьеб ккула чи цӀуниялъе бугеб жоха. СахӀабиясул къиса буго, СахӀихӀул Бухариялда бицулев вугев цо сахӀабияв асирлъуде ккедал гъосул эбел-эмен рачӀанила, жодор вас гьадин асирлъуде ккун вугинаб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъозда абунин, нуца ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь гӀемер бачейинаб. Цо къуяцинги дов асирлъуда гудрал, дов асирлъуда жанив тӀамун вугевха дов цинги азул вас, ав ккун вугев чиги гъафуллъун, вурчӀизеги вурчӀун, дов жив ккурав чиясул чанго азарго цӀикӀкӀараб къадаб рехъенги бачун вачӀанил. Нахъвуссун. ЦӀунизеги цӀунанил Аллагьас дов, плюс тӀаде ризкъилъун долщинал чахъаби кьунила досие. Гьелъ ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь, гьеб ургъел пашманлъи тӀаса инабулеб жоги бу. Къварилъуде чи ккарама гьуркьу-гьуркьу ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь аби лъикӀаб буго, гьеб бу АхӀмад Зиявдин Кумаш-Ханавияс хъвалебги ЖамигӀул Усулил Авлиялда. Гьединго дугӀа къабуллъиялъе, гӀибадат къабуллъиялъе сабаблъунги ал-Имамул Бухарияс гьеб рехсулеб буго. Гьединго алжаналъул муцӀуздасан, гурищха, муцӀалъунги гьеб рехсулеб буго, ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь, ал-Имаму АхӀмадица бицухъе, цинги гьелда тӀад даимав чи щив чи вугонигила цӀакъ бахъун, гьев чиясул черхалъе къуват кьулиланги буго, ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь абун. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. Гьелъ буго гъов чӀехӀе-чӀехӀиял гӀадамаз хатмуялда пуланаб къадарги чӀезабун, ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь абун абиялъе цинги жодоца бусарабги гьеб ккула. Гьеб нилъеда лъазе ккола. Хадуб, «АлхӀамдулиллагьиллази якъзифу иза шаа фи къулубил муридина». Аллагьасе рецц бугила. Гурищха, «АлхӀамдулиллагьи». Гьанив лиллагь абураб Аллагьасул цӀар буго, ал-важибул вужуд, живати тӀадав Аллагьасеха. Амма нуца халабе, гьаб Аллагь абулеб цӀар, цӀар жиб бугониги, къурайшазул мушрикуназ жодор лъималазда гьаб лъечӀо, Аллагь цӀунана гьаб цӀарха. БичӀчӀулеб, цониги чияс доб заманиялъ Аллагь абун жиндир васасда цӀар лъечӀо. Гьеб гӀеларищ Аллагь жиндир цӀар цӀуниха? Гьеб ГӀабдул-МутӀалибица абуралда релълъун жиндир 70 варани бачун арамах Абрагьатица гъо улагъо варанаби нахъе кьейин абун. Абрагьатица абула, гӀажаиблъи абун, жиндайила мун варанабазе гӀоло вачӀани ккун вукӀинчӀила, варанаби щир рукӀинеб, цинги къурайшазулха бетӀерлъун вуго ГӀабдул-МутӀалибе, жинда ккун вукӀанила КагӀба хвезабичӀо тейин вачӀулев вуго гьав. Дос щиб абур? Дос абуна, варанабазул бетӀеран жив вугила, КагӀбаялъул бетӀеран батӀияв вугилан. Гурищха? Гъоб жиндирго бетӀергьан цӀунила, жиндир варанаби нахъе кьелан цӀунизеги цӀунан. Валлагь, Аллагь жиндир рагӀиги цӀунун бугеб куц. Гурищха? АлхӀамду лиллагьи. АлхӀамду гьаниб ал абун чанго магӀнаби рукӀула, гӀарабазул ал, алиф-лам абулеб жоялъ. ГӀагьд абун букӀула, гьалъе долъи гьаниб алхӀамду абун жиб рикӀкӀулеб буго жинс, ай истигъракъалъе. Истигъракъ ккола, кинабниги гӀадамаз цоцае гьабулел реццалги Аллагьасде улел. Аллагьасде улилах. Мисал бачулеб махлукъаталъул мисал Халикъасе бачизе рекъечӀеб бугони, гурищха? Цо чиясул руго гьаб рукъ цӀуралха лъимал, гьанже теха нуж, гурищха? Гьанже нуж реццарамаха, лъагъаб нужер рецц, нужер иссу инчӀого букӀулеби? Гьаб кинабниги махлукъатал цоце гьабулеб рецц, гьаб махлукъат бижарав Халикъасе инчӀого букӀулеби? Гьелъ гьаб кинабниги махлукъаталъ гьабулебщинаб рецц Халикъасе ула щейин абунани, Аллагьас къудратги къуватги ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь абухъе кьун букӀичӀавани нилъеца бицухъе баян гьабухъе, хӀакъикъаталда гъо чияс гъов лъикӀлъи гьабизе букӀанищ? БукӀичӀелъидал. Гъосу цинги гьабизе букӀичӀо. Гьелъ кинабниги реццила лиллагь Аллагьасе буго. Лиллагь Аллагьасе. Аллади гьединав Аллагь, якъзифу жинцаги рехулев, иза шаа жиндие букӀараб заманалъ, Аллагьасе цо чи тӀувитӀизе букӀани асбабал рекъезарулел киниги. Иза шаа фи къулубил муридина, Аллагь лъаялъул нухалде гурищха лъугьарал гӀадамазул цинги ракӀазулъе, лавгӀатал ирада. Ай, Аллагьасдехун бугеб рукьулха бухӀи. Гьаниб лавгӀат абулеб жо хъвалелдасан ккола лавгӀатул къалб, хӀуркъатул къалб абун, бухӀи абураб магӀна. ЛавгӀатал ирада. Гьеб лъугьинабулеб. Аллагьас асбабал рекъезари руго. Цо чи гьидаят гьавизе къварагӀаниги асбабал рекъезарула. Цо чи гӀалим вахъизе ккананиги асбабал рекъезарула. Цо чи бизнесмен вахъизе кканиги асбабал рекъезарула. Сундего Аллагьас асбабал рекъезарула. Гъов чи дуниялалъул рукъ ватизе кканиги асбабал рекъезарула, хвезе кканиги асбабал рекъезарула. Гурищха? Ва гьединанго Аллагьасе цо чи тӀувитӀизеги бокьидал, лъикӀаб нухалде лъугьинеги бокьидал, гьеб мехалъги гъоси асбабал рекъезарул. Гьеб Аллагьас Къуръаналда хъвадулеб Суратул Кагьфалъул 17-абилеб аяталда: «Ман ягьдиллагьу», щив чи вугониги Аллагьас жив тӀувитӀун, «фагьувал мугьтади», гьев вугила тӀувитӀарав чи. «Ва ман юдлил», щив чи вугониги Аллагьасе бокьун жив гьев чи къосизе, «фалан таджида лагьу валиян муршида», гьев чиясда жинда ватуларила жив тӀувитӀулев чи, муршид ватуларила гьесда. Цо-цояз абула, устар кквезейилан Къуръаналда кибила хъвагӀила, Къуръаналда хъвачӀеб жо гьечӀо, кинабго Къуръаналда жанибу, просто мазгаби рукӀиз ккола гъо бичӀчӀизеха. «Фалан таджида лагьу валиян муршида», гьесда жив тӀувитӀулев чи ватуларила. Гурищха, цеве вугониги вихьуларила гъосда гъо. Цеве вугони гъосда гъо вихьуларила. Ще, Къуръаналда жаниб бугелъидал, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Тарагьум янзуруна илайка», дуда рихьулел авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, духъ балагьулел, «ва гьум ла юбсирун», амма гъоза бихьуларил. Цеве бугин, дол лъимал рукӀула цо бусен абурма, цеве бугони бихьуларо гъоза. Гьелъ Аллагьас бихьи кьеб, вацал, кантӀизе вуго чиха, кантӀизе вуго. Аллагьас асбабал рекъезареги нилъее, гьеб буго жакъа нилъее къварагӀараб жо. «ФаюзгӀижугьум», жинца гьелги кӀанцӀизарула. «Ила сулуки сабили сагӀада», талихӀалъул нухалде лъугьиналде Аллагьас гьел рачулила. СагӀадат. Сулук щиб жо ккола? Сулук ккола зикру. Бокьараб хере кӀудуда цӀехе кӀуду, дуца чан зикру хабачун? Бокьараб хере кӀудуда цӀехе кӀуду, дуца чан салат битӀул? Бокьараб хере кӀудуда цӀехе кӀуду, дуца чан истигъфар бачул? ГӀемераб жо бачулеб батула, гурищха бугеб? ТӀарикъаталъул нухалде лъугьарай гӀадан йигонаниха. Тарбия кьурай гӀадан йигонан. Нуца халабе, муракъаби абулеб бакӀалса тӀаса хаддехун цо чӀужугӀадан анан, гьей гӀаданалъ къуялъе чан зикруги, чан салатги, чан-чан жо бачулеб. БичӀчӀан щуда, сагӀатай гӀадамалъул хулай вирдал гьарулаго. Гьанже нуж цогидал рахъалде балани кинал гуроха, квеш бихьизе рекъоларо цо-цоязаб гӀали хӀасил дибирзаби туларилан. Дица рухуларо дибирзаби. БичӀчӀанищ дудах? Гурищ, рухуларо. ЛъикӀалги рукӀула жула, квешалги рукӀула, лъикӀал жула жан, цӀалараз гьоркьуги букӀула, гурищ вугевха? Шайихзабаз гьоркьуги рукӀула, цо шайихзаби рукӀула, цо муташайихзаби рукӀула. Цинги ха, дида квеш бихьизе кколеб щиб абизе, цӀаларав чи какунин абун дун квешав гьечӀо, дида квеш бихьизе кколаро, ккелищха? Мисалалъе босани, цӀуялъул бицулев вугун гьаниб жанибха, ну цӀурзаб гьечӀо, нужеда квеш бихьизе ккелищ? Гурищха? Ну цӀурзаб гьечӀо, нужеда квеш бихьизе кколеби? Ну, какой-то мере квеш бихьи ккола, доб цӀугьалъул дагьаб-макъаб махӀкӀач букӀих. МахӀкӀач букӀих. Доб махӀкӀач тӀасайинаб лъикӀачӀищ нилъе киналго рекъон квеш бихьиялса. Дица уже мисал бачун бица нужеха. Неца уже мекъи бугеби? Хас абун цо чиясул цӀар абун гьеб иш батӀияб жо бу. Ну, общий куцалъ. Ал-Имаму Гъазалияс хоб рехсулу ИхӀяалда, гӀуламау дунья, гӀуламау ахир цо-цо, тӀохьдул кьабун цӀуну гъозулха. ТӀохьдул Къуръаналда жаниб гъоб, хӀадисалда жаниб гъоб буго. Гьелъ нилъеца гъоб нилъеда гвади адиял цӀазе рекъоларо на ровном местех. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьел тӀарикъаталъул нух хӀакъикъаталда хӀалтӀизабун гьеб ккола жакъа къуя гӀадамазе чара гьечӀеб жо. Нецаб щи абулеб? Жакъа умматалъул бугеб проблема буго духовный рахъалъ жал чӀоруго рукӀи. ГӀараб улкабазул ниж рукӀичӀел анани дуда щиб лъалебин абизе бела, чанго доктор руго хъалиябе рухӀулевха, бичӀчӀани докторха. ШаргӀияв доктору хъалиян бухӀулев, открыто студентаца цевех. Къуръанги лъалеб гъосда, хӀадисги лъалеб гъосда, цогидай лъалеб гъосда, гьанже хере кӀудуд абуни Аллагь рехсул гьадинаб жуха, я дуца щиб абулеб кӀудуйилан, долъ абулеб бичӀчӀичӀо дир вас, эдинаб жуги букӀулебищинабна. Абилари. Кинабго жо жанисан бахъула чиясухъ. Халатлъан бугеб жоя чи я дуниялалъул рукъу берцинавуларо, я рухӀ бахъулъ берцинавуларо, я махӀшаралда берцинавуларо. Гьавули? Гьавуларо. Жанисан гъо букӀине ккани, радал бакъанида гьабулев вирдалги гьечӀунани, Ибну ГӀатӀалли ал-Искандариясул ХӀикаму: «Ла варида лиман ла вирда лагьу», вирд гьечӀев чиясе варид букӀуларила, вирдилан щивар, вирд буго чвахи, вирд гьечӀев чиясе чвахулел лъим букӀуларила. Илагьияб Аллагьасул рахъалдасан бугеб магӀнавияб, духовный лъим гъо чиясул гьечӀуни, гъо чиясул чӀаголъи букӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидал, гьелъ вирдалда тӀадчӀей гьабизе ккола, чара гьечӀеб жо, аллати гьединаб гьебгийила, фаюзгӀижум ила сулуки сабили сагӀада, талихӀалъул нухалде Аллагьасел кӀанцӀизарула, рачизарула Аллагьасел. Гурищха? Аллати гьединаб гьебгийила, гьия ал-иману вал гӀибада, нилъеца жиниб бакӀала бицизе буго МухӀаммад МагӀсумица гьалъул хӀакъалъулъ абулеб бугеб жо, къуддиса сирру, имаму Раббаниясул васас, аллати гьия ал-иману вал гӀибада. Цинги, талихӀалъул нух щиб жо кколеб, сулукияб нух щиб жо, гьеб ккола Аллагьасде битӀун иман лъе, Аллагьасе битӀун гӀибадат гьаби. Цинги цо-цоял лъугьа тӀехьги цӀалун Аллагь лъазен, тӀехьги цӀалун Аллагь лъаларо. Аллагь лъаларо тӀехьги цӀалун. Аллагь лъаларо. Аллагь лъай буго магӀнавияб жо, чувствительный, духовный жо буго Аллагь лъай. Загьиралда тӀехь цӀалун Аллагь лъалев вукӀарани, бокьарав христианасухъе кьезе бегьилан, цо нухаб тӀехь цӀалейилан, кьезе бегьилароани? Нецц гӀемер бачараб мисал буго, кӀиго томалъул тӀехь буго нижехъ рукъоб. Табсиратул Адилла абун, Насафи абун, бергьарав, тарихалъ вугев гӀалимчияс жиб хъвараб старинный тӀехь, гьеб тӀехьалъе тахӀкъикъ абун гъоркь гӀемерал комментарияби, гӀакъидаялъул старинный тӀухьдуаса руссун хъварав чи ккола Калуд Салама абун христианин. Жинца жиндир диссертация цӀуниялъе хъвараб дипломалъе гӀоло. Гъов чи христианин вуго, гъов чияс ислам босарав чи гуро гъов вугев. ЦохӀо тӀехь цӀалун Аллагь лъалев вукӀарани, кӀиго том старинный тӀехьалъе гъоркь гӀемер жо хъварама, гӀемер тӀухьдулги рекарама, гъов чияс ислам босилароанищ? Босилани я босилароани? Гьелъ нилъер цебехун абуна, якъзифу, Аллагьасги реххулеб, иза шаа фи къулубил муридина лавгӀатал ирада, лавгӀатал ирада, гъов чиясул цо лъияб гӀамал букӀун, лъияб насгьаб букӀун, лъикӀаб тӀабигӀат букӀун, цо къоялъ гъос гьабураб лъикӀлъи букӀун. Гурищха? Гъолъ Аллагьас гъов кантӀизавулев вуго Аллагьас гъов, вачулев вуго Аллагьас гъовха. Гьеб жаниса духовный рахъалъ гурони, тӀехь цӀалун Аллагь лъаларо, тӀехь цӀалун Аллагь лъалин абулев чи гӀабдал вуго. Гьелъ гӀакълиялги, накълиялги далилал абула. ГӀакълиял далилаздалъун Аллагь лъалев вукӀарани, математикалан гӀемер Аллагь лъалев чи вукӀинаран, гъоз гьарулищина упражнениялъ гъолай доскаялда. Аллагь лъай буго, Аллагь гӀемер рехсеялъ, зикру бачиялъ, салат битӀиялъ Аллагьас инсанасе кьолеб жаниса батӀинияб гӀурцӀи буго. Гурищ вугев? БатӀинияб гӀурцӀи, гъоб гӀурцӀи гьечӀони чи лъугьула васвас гӀемерав. Гъов чи лъугьула жаниса духовный контроль хварав. Гъов чи лъугьула жанисан сбой бугев, жакъа къоялъ молодёжалъ гьеб бугев кини халкъалда гьоркьоб цӀикӀкӀулеб щелан къасеги къадги чӀечӀого, чирахъги бакун къин лъаризарул гӀанкӀвал гӀадина гъов чи вугема интернеталда жанив чуруда бетӀерги къазабун, гъосул жанив сбой ккечӀо, щиб ккелеб гъосул? Зикруги гъос формальный бачулеб бугони, салатги формальный бачулеб бугонани, обновлениеги цӀия-цӀияб духовный куцалъ гъос жаниса рухӀияб очисткаги гьабулеб гьечӀони, форматирование абула компьютералъул гъалда, гъов чиясул жанив винчестералъул мозгабазул рекӀел сбой ккечӀого букӀули? БукӀулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадуги хъвадулев: «Ва махӀву кулли расмин ва гӀада». Аллагьас гьела чула талихӀалъул нухалде, кинаб талихӀалъул нух? Иманги гӀибадатлъунги жиб бугеб. Ва кинабниги суратги, гӀадатги хвезабилъунги жиб бугеб. ХӀакъикъаталда тасаввуфалъ чи вачула хӀакъикъияб гӀубудияталде, загьириял суратазеги гӀадаталиги гъов вачулар. Гьел Дагъистаналъул чӀехӀе-чӀехӀиял домаха рукӀарал гӀалимзабаз хъварал цо байтал руго, неца нилъего баракаталъе цӀалулел. РекӀел ургъел чучизе чи тӀагӀараб замана. Чорхол унти бицине гьалмагъ гьечӀеб дуниял, нусго сунат цере хъварагӀаби ругал. ХӀадисазда бицуна цо заман бачӀинила, хваралазда урхъараб нахъа рукӀи рихараб, расму гӀадат гӀемераб. Гьаниб хъвавхъеха, кулли расмин ва гӀада. Расму гӀадат гӀемераб. ГӀемерисеб жо букӀулеб загьирияб жух. Жакъа нилъер гӀемерисеб загьирияб. Жив лъагӀалиц гӀемерисеб хӀежалде ула, аскӀов бугеб авал машгиталде какде хьвадуларо. ГӀадат ккеларищха? Гъола гурелъара цоги-цоги жуха. Расму гӀадат гӀемераб, гӀелмуялъул нус свараб, гӀалимзабиги тӀагӀун тӀолго жагьлу хутӀараб, эбел-инсуе адаб лъималаз гьабулареб, лъадиялъул русасе расги мутӀигӀлъи гьечӀеб, риба гӀемер кваналеб, как диналъулъ кӀвар гьечӀеб, капурлъи, бусурбанлъи батӀалъиго лъалареб, гьанже буго гьеб заман букӀулевлъун батани, аварагас жиндаса цӀунагиян гьарараб. Гьанже гӀадамасуни сурат гуруго гьечӀо, сидкъу аманаталъул агьлуго батуларо, Аллагьасе рокьарал ракьалде унел руго, ракьалдаса баракат бусун унебго буго, гьанже гьечӀо чӀаголъи чӀаго нахъа ругезе, гьанжени чӀегӀерлъана чӀунтаяб аб дуниял абун. Гурищха? Гьаб ккола расмуги, гӀадатги, веце цогидалеги жиб ине бугеб. Гьеб бу нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. КӀванагӀан чияс дин цӀуни буго ихласалда, Аллагьасе гӀоло гьабиялда. Жив балагьунгутӀи диналъухъ, сундалъун гӀадатазул биноклябасан, гьединанго дунявиял понятиябасан, жакъа гӀемерал дуниялалъул понятиябиги рачӀулел гьуркьуре, гьелесанги диналъухъ балагьунгутӀи. Дин жиндир бакӀалда бихьизеги лъазе ккани гьев чи вукӀула жинца рекӀел матӀу бацӀцӀад гьабун хаду жинде гьеб бихьулевлъун. Гурищха? ГьечӀунани гъов чиясул битӀараб динияб бичӀчӀи гъосул букӀи щакаб жо. Гьес ШугӀайбу Багинес къуддиса сирругьу тахмисалда гьеб хъвадулеб буго 103 суналъго цебе. Щибилан жинца хъвадулеб бугеб? Ва азгьара насу, гӀадамаз загьир гьабунила ашратӀал къиямати фима байнагьум. Жодода гьуркьуб гъоз къиямасеб къуя чӀезегӀан цере ругел гӀаламатал загьир гьарунил. ШаррагӀул гӀадати гъайра хафийи, балъго гьечӀел батӀа-батӀиял гӀадаталги лъунил. Гьеб ккола 100 суна цебе жакъа гъов вукӀаран гъос абилан, щибилан дабилан. Гурищха? Хадуги хъвадулев жинца, Къуръанагьум рамав халфа зугьури нуфия, мугъзада нахъе Къуръанги реханил гӀадамаз, 100 суна цебе, жакъа вукӀаран щибилан дабилан, нахъеги абунил. Ва асбахӀал халкъу фи амрил мариджи, халкъи лъугьанила жуба-гъубара цо питнаялъул ишалъулъе. Ва фи лужажи минал жагьли магӀа атӀвади мавжати, жагьиллъиялъул чӀехӀе-чӀехӀиял карачалабазулъеги лъугьана. ГӀабдулкъадир Сафадиясул байт ккола, гьанже ШугӀайбу Багинияс хъвадулеб буго: «Лам юъмину», иман лъечӀила, «хӀакъа имани лиявми хӀуда», къиямасеб къуялде, «лав аннагьум аману», иман лъун букӀарабани, «лам янсавил вагӀида», гьезда къиямасеб къо кӀучезе букӀичӀила. «Бал аману макра раббил гӀадли вал къавада», Аллагьасул нигӀматаз гъол гукканил. Гурищха? Жакъа нилъ гӀадинах. 100 сон, 70 сон ун гьечӀо, Хрущевасул заманиялъ бицула хераз, гьеб заман бугила гӀурцӀизегӀан чед ккуне щвараб замах. Гурищ бугех? Хрущевасул заман, гьелдаса хадуб щванила гӀурцӀизегӀан чед, гьелдаса цебе бакъарабгуни чехь букӀичӀин абун. Гьел ХӀусейн МухӀаммад ГӀурияс абураб рагӀи ккола, къуддиса сирругьу, чехь бугеб маха квен щвечӀила, гӀолохъан маха квен бугеб маха чехь щвечӀин абун. Гьелъ нилъеда гъо кӀучезе бейилищ, сунцерекъа нилъер умумузаго бихьараб жо? Жив-живасда гъо бихьизе кколарелъидал. Хадуб хъвадулев ГӀабдулкъадири Сафадиясул байт: «Кааннама инфасалат ухрагьум ва гъада», гъол гӀадамал ругила ахирасеб къиямасеб къуги лъугӀун, гъол цинги тӀурарал гӀадинан, «ва гъада карбул хӀисаби», къиямасеб къоялъул хӀисаб-суалги тӀаса араб гӀадинан, «фалам яхшав машакъати», къиямасеб къоялъул захӀматлъиялдасан хӀинкъул гӀадамал гьечӀил. Гьезие гьечӀоха хӀинкъул. Нуца халабе дабгӀаги жакъа дун вукӀа, цугидал вукӀа, 110 проценталъгӀаги нилъ хӀинкъул рукӀа, нилъер состояние батӀияб букӀинаруанищ? Сундулго рахъаласа мусаних? Бокьараб гӀадамазул гӀумру тӀамиялъул рахъаласан бусанани, нилъер состояние батӀаяб жиб букӀизе букӀан. Гьеб буго нилъеда гьаб бакӀаласан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Нилъеца гьаниб телаха гьабсагӀат. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.